Tini, nai nai di, abo sa takhan buk chakho. Tamo mikhung sok si mangkho. Phaisa kaya kho bo, khoroksa to phaisa kaya kho. Yang la, chalak bwrwi chalak bana sidi. Mikhung sok, mikhung sok. Mikhung sok, kholi tongo. Phaisa mandrop. Yang tola tep tongo. Hacha mokhlai tongo. Ronjit khe sudu khamkha, khamkha. Abo su phaisa kari manglak bo. Tamo. Nai di. Hi, ko. Ayang harung harung nai sidi. Omo hai khamkha ba lama gana gana thangkhe mangkuk bwla ha bolong phainyong hai da. Ha? Jebang tulang sinai hai da. Thali mukhumu tani. Ongkhor himda yang singina. Bon kalang han tei ab kholi di tei kholi di ab bwthai kungmai koya. Nai di. Ko yang janta janta. Kaya nang ko tongo janta janta. Mong khamkha yasa. Twi ha tongo, khamkha yasa tongo hinya. Mong khamkha yasa tongo bai da. Yang khaklai tongo chwng. Kaya yang khak tongo. Khamkha simi si kheklai tong phuli khamkha. Bolong thalik batang. Yai, ko batang sing sing. Mungkhe khoro nang no. Thalik gabir tong nai. Mungkhe khoro ne. Khna mani themo da. Mokha bolong su kuthuk na siri ko. Aswk kubung. Khamkha ko motogo, bomtok. Bolong kuthuk. Ko. Mikhung mang hor kaisa. Ko. Tak sing mikhung manai. Bugile bagala tlang thangman. Ha? Eya dikhlo. Bugile babonsa. Bugile khui lang mano. Norom tam tong. Sopai ja, aro petum ya da. Sopai ya ko? Ani kok tong. Emo sina de, sina de, emo hai yang. Aswk twi mankha. Aswk twi mankha bwle. Norom ya diba bugli abo. Aro mikhung wngkha tai kisa. Ai, tola khe, tola khe bui phung. Yaro. Kosok thang kosok bui khe tamni na sirta. Tubla. Haya. Ai khibro phunglo bono. Ai khibro phunglo bono. Kola ta. Bisingo ba hainte. Abono bugili so sa tamno hwnkhe. Da. Bus bujiya kho oro. Mama siri tabuk naidi bolong kuthugo. Bolong thalik khui tongo bugili tai mikhumu naitugwi. Nai naidi, nai naidi oro khui tongo. Manjak twi, manjak twi. Ko yang khna siri thalik khui thongma. Wah, yang khna siri. Mutri phaijak ma. Manjak khude. Tei buphuru mannai. Da bo bar bar khulugwi thango. Laphang tana bai se. Belai da kaham. Bwskang rogo ta tongdi. Mura sungmani. O mai, o mura sungma se. O mai, o mai, o. Mura chuklong mane, mai muyo khuibai soka. Twi bo kwrwi kha. Muitu, muitu yasa rok tongo oro. Yang oro se chwng. Yang aswk. Aswk mura kuchungo yang. Yang tola baswng kuthungma ku. Hai dikho. Kasai tongo, kasai. Muya kasai ya khu. Tabuk Choitro mas rok muya asai ne. Kongsa kongsa bereng asai kha. Bereng rek simi muya kota. Thukmani, thukmani. Tola o. Lai phang simi tani nakha. Bugli. To. Bugli simi tani nakha. Hata chungno han chukhamo. Leng rwbai sokhai ko. Kasa sama kasa na ya. Hacham chokmani. Nai nai bedi, nai nai bedi. Bel, bel, bel. Bel bathai bangma nai sidi. Oh my God. Bel bathai, bel bathai. Woo! Bel bathai bangmani. Bel bathai bangma nai sidi, belai kwbangma. Ayang khe garing kwtal tangwi tongo. Bel lai khe kwbangma. Bel bathai. Naisik di. Phuluru wngwi tongkha. Belai khe naithotok wngwi tongkha. Ayang tola khe garing kwtal tangwi tongo. Yang o bwswk mura naithotok. Ayang, yang. Belai kuchuk kuchuk hacham bo. Hacham rok belai kuchuk kuchuk. Mo yang toksa para lai phainai. Para ni mung se pogwi tongkha. Ang ulo tola o swi rwmani para ni mung. Belai naithotok. Ani di. Bwswk naithotok. Belai naithotok. Kheto rok naiborjak tola khe. Hacham belai kuchuk tola nogo tongo. Garing bwsa bwsa. Sok kholwi tonglaio. Hai di kiyang budo. Bwsa mankha. Kuno hori. Hai kha Mama Siri. Bwsa mankha Mama Siri. Aswk da mankha. O muitu ma malno. Mal mana, khol mana lake. Oro muitu. Muitu, muitu. Tida muitu na siri, muitu. Elang sabi tongo ore ko. Elang sa. Elang sa. Khama kaijak naithotok khe. Ani di. Kheto dung yang yang dung kwcharo. Khama kaijak. Bel bwthai. Nai nai di.